tiap kali pos. Jadi rencananya mau bikin pos seperti berjambu. Oke, kali ini kita akan berbagi tips dengan Pak MK Suga. Tips apa? Kita ikuti buat kami. Oke. Ini Pak MK dengan dokter di Pak Coki, Dokter Andes. Kita akan mempraktekkan atau memberi obat tips untuk burung yang apa namanya penyakitnya? Jadi yang pernapasannya terganggu. Pernapas terganggu. CRD. CRD. Tapi memang agak susah di rumah pun kita punya itu. Kayaknya udah berbulan-bulan tetap ngap. Tapi alhamdulillah masih hidup. Mungkin dengan tipsnya dari Pak MP dengan Pak Dokter Coki mungkin akan sembuh yang di rumah. Oke, kita saksikan guys. Ya. Obatnya itu namanya Doxypet. Ini kalau sebenarnya untuk segala unggas. Segala unggas. Satu saset ini bisa untuk kalau dicampur air bisa sampai 2 liter. Oh, jadi ini bukan pakan ya? Bukan Ya. obat itu ya? Bukan. Dilarutin di air. Ini seharusnya dilarutin ke air. Penanganannya sama, cuman untuk masa penyembuhannya agak lama kalau kita campur dengan air. Nah, Ini terus secara ini bypassnya seperti ini. Bypass. Bypassnya kita ini sudah kita sudah kita pindahkan. obatnya sudah kita pindahkan. Bentuknya seperti ini, serbuk seperti ya. ini. Jadi kebetulan memang burungnya Ya. dari itu ya. Ini siapa nih? Ini apa coba? Polis. Helmet. Nun. Kok nun sih? Sorry guys, kita masih newbie soalnya. Ternyata brownless. Brownless. Brown nun. Bagus ya. Ini jambunya, men. Jadi nanti bekas plastiknya itu jangan dibuang, kita bikin Wadah. sendoknya lah gitu ya. Itu takarannya seberapa Ya, Om tuh? takarannya seperti ini. Kira-kira ini berapa gram ya? Saya juga belum pernah ngitung. Cuman ini saya secukupnya lah, ya secukupnya. Berapa hari sekali atau tergantung kronis pemberian burung? 1 sampai 7 hari. Berturut-turut. Iya, berturut-turut setiap sore ya. Setiap sore. Kebetulan sekarang udah jam 4 sore. Iya. Ini pemberiannya. Nah, ini harus hati-hati karena apa? Karena ketika CRD atau penyakit pernapasan di bagian tenggorokannya itu terbuka gitu. Nah, ini obat ini jangan sampai masuk ke dalam karena bisa masuk ke paru-paru. Gitu. Jadi pemberiannya jangan seperti ini tapi agak ditidurkan. Gitu. Nah. Pemberiannya 1 sampai 5 hari. Nggak pakai air ya Om ya? Sekali. Enggak pakai air. Ya. Ini obat ini bisa untuk snot, pilek, ngorok, segala macam penyakit. Tapi apa namanya pernapasan. Pak? Namanya Doxypet. Doxypet. Harganya satu sasetnya Rp3.000. Lumayan terjangkau guys. Rp3.000. Selain ini ada nggak kira-kira Pak Dokter? Mungkin ada. Kita kan Indonesia banyak dengan rempah-rempah. Dan mungkin Pak Dokter Joki ada obat tertentu untuk selain tadi Doxypet tadi tuh. Ya paling untuk pencegahan sih kita Pencegahan, bisa menggunakan bawang putih ya, itu antibiotik yang alami. Antibiotik Yang alami. mudah didapat. Betul. Karena kita Indonesia guys. Iya. Rempah-rempah. Selain itu juga bisa dengan menggunakan irisan jahe ya. Jahe. Bisa buat hangat itu juga. Anti Covid. Nah, betul sekali ya. Jahe merah. Itu diiris-iris juga kayak tadi ya dicekokin ya. Iya. Bahasa kita dicekokin. Iya. Dengan diiris dengan ukurannya sebesar jagung aja. Paling cuma berapa potong, kita langsung suapin. Yang tadi itu berarti rutin ya Om ya? Artinya rutin, harus diberikan. Sampai kapan? Sampai dia mulai nggak ngerok lagi atau terus sampai dia Biasanya 5 hari sudah udah nggak ngerok lagi ya? Udah anggap ya. Cuman kan kadang kita itu setelah ngelihat burung wah udah nggak bergejala lagi, pengobatan stop. Padahal kan ketentuannya kan misalkan obat ini harus Dosisnya sampai ya? 7 hari misalkan.
Padahal misalkan pemberian 2 hari sudah kelihatan sembuh, tetap harus sampai 7 hari. Itulah salahnya kita. Maksudnya biasanya kalau emang burung ini kan udah kita obatin terus memang udah gejalanya udah membaik nih. Ya. Biasanya kita Stop. stop. Nah, itu pengobatan yang salah. Seharusnya kita tuntaskan dulu sampai 7 hari. Karena kayak penyakit guam. Guam. Nah, guam itu kan seperti apa? Sariawan. Sariawan itu kan bisa pakai obat metronidazol, obat keputihan Hmm, wanita. iya. Nah, itu pemberian 2 hari biasanya sudah lepas. Tapi guam itu ternyata bukan hanya di mulut, tapi ada juga di bagian ususnya. Nah, di bagian usus ini akan hilang pemberian selama 5 sampai 7 hari. Gitu. Kita beri 2 hari ternyata udah lepas misalnya guamnya. Kita nggak lanjut gitu. Padahal Yang di dalamnya pemberiannya itu yang harus sampai tuntas. kita tuntas. Sebelum kena itu pencegahannya apa kira-kira untuk antisipasi lah? Yang paling fokus sih kebersihan kandang. Kandang ya, kembali lagi kandang. Dari Karena kan aroma ya. dari gas amoniak itu bisa menimbulkan satu virus, Iya. bakteri, segala macam sebenarnya ada di kotorannya sih. Kotorannya ya. Sama yang kedua, jangan sampai makanan itu terkena kotoran dia. Tapi biasanya kotoran gitu. burung. Buang kotoran di tempat makannya ya. Ya. Makanya Apa Pak Dokter bisa memelihara atau mendidik burung itu biar ini jangan biar di wadah gitu. Maksudnya kita didik gitu. Masih mungkin kita kembali ke Bapak MK ya, dosen ya. Dosen, nah, mungkin lebih bisa. Kita arahin si burung itu bisa aja misalkan kayak kucing hewan bisa jangan gerak di tempat makan. Padahal kita kasih tempat makan Ada. di pojokan ya. Iya. Minum di pojokan. Tetap aja dia. Nah, Sedikit dia buang pup susahnya Mungkin bukan bagus. tipsnya gini aja, Pertanyaan taruh nomor tempat bobot makan ini dulu. mah. di atas. Tinggi. Di atas. Ya. Gitu aja Pak. Begitu aja saran Pak Dokter Coki guys. Ternyata tepatnya aja kita Tinggikan ya. benar ya. Iya. Oke. Kan tidak terjangkau. Tapi kan burung bisa nangkep dong. Lagi selera mungkin. Oke. Gimana, Ri? Kerjaannya. Mantap nih, semoga bermanfaat buat kita nih para breeder khususnya Bapak Tia. Terima kasih berhubung cuaca sudah turun hujan. Bogor Bogor. Iya, Bogor kalau nggak hujan kita Bogor. Dari Tangerang. lagi hujan. Terima kasih guys yang selalu support kami. Terima kasih. Salam buat tim. Ya. Ini Fajar ya? Ya. Ini Fajar. Ini apa play? Gede itu hitam Pak. Dapat Pak. Dia dari sini.